Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Nah, malam ini sesuai dengan jadwal, walaupun ya telat 30 menit. Saya harusnya sih memang jam 8, cuman tadi saya ada keperluan. Jadi malam ini kita membahas pola pattern ya. Pola pattern itu atau chart pattern. Chart pattern ini biasanya eh, trader tuh biasa menyebutnya itu pola reversal sebenarnya. Nah, chart pattern Oh, ini biasanya itu terjadinya itu di ujung-ujung daripada gelombang impulsif gitu. Jadi dia terjadi di ujung gelombang satu, di ujung gelombang 3, di ujung gelombang 5, di ujung gelombang A atau di akhir dari gelombang C. Jadi pola-pola market itu yang pola pattern itu terjadinya itu di ujung-ujung gelombang impulsif itu. Jadi berbeda dengan pola continuation atau pola yang bersambung, itu dia terjadinya di gelombang koreksi. Kalau ini adalah pola yang terjadi di ujung daripada gelombang impulsif. Nah, ini kita akan tetap, kalau nanti kita analisa, tetap kita kombinasi dengan materi-materi sebelumnya, seperti impulsif, korektif, channel, terus si support resisten, gelombang dalam gelombang. Tuh. Nah, itu nanti kita coba praktekkan di live market. Oke, nah uh, pola pattern ini atau chart pattern ini itu ada 6 jenisnya sebenarnya. Itu ada head and shoulder, itu pada trend up ya, pada uptrend. Kalau inverter head and shoulder itu pada downtrendnya. Jadi pola reversal ketika market itu turun itu namanya inverter head and shoulder. Terus ada double top, ada double bottom, ada triple top, triple bottom. Misalnya sih gampang diingat ya. Polanya itu ada ah, tiga, itu hanya berlawanan arah aja. Jadi kalau ke trend up-nya itu head and shoulder, double top, triple top. Kalau downtrendnya itu berarti inverted head and shoulder, double bottom, dan triple bottom. Nah, itu sederhananya seperti itu. Nah, ini saya coba buat ilustrasinya begini. Jadi pola head and shoulder itu terjadi ketika ada bahu kanan dan bahu kiri. Jadi teknik penarikannya, teknik penarikan neckline-nya, ini neckline-nya, itu dari akhir gelombang 4 itu ketemu di akhir gelombang A. Jadi walaupun nanti bentuknya misalnya ini akhir gelombang 4 nih sini, terus naik, gelombang A-nya di sini, terus begini, nah tetap aja nih bentuknya itu head and shoulder gitu. Walaupun dia bentuknya miring kayak begini. Jadi kita jangan terpaku dengan bentuknya harus seperti ini. Kadang-kadang dia bisa seperti ini bentuknya. Nah, bisa seperti ini. Jadi iya. fokusnya yang harus kita teknik penarikannya itu dari sini. Dari ujung gelombang 4 ini, akhir gelombang 4 dan akhir gelombang A. Selama dia punya lembah seperti ini, walaupun dia bentuknya miring, itu termasuk kategori head and shoulder. Begitu juga berlaku kepada inverter head and shoulder, itu juga berlaku. Nah, sedangkan cara untuk membuat proyeksi harga tujuannya, nah di sini. Jadi akhir dari gelombang 5 atau resisten tertinggi ini itu ditarik eh, ke titik neckline dan ambil di tengah-tengah. Ambil tengah-tengahnya, jangan di sini. Jangan kita ambil dari sini. Atau kita ambil dari sini jangan. Tapi ngambilnya dari tengah sini persis. Nah, itu harus mengenai atau harus tepat pada neckline-nya ini. Nah, sehingga garis besarnya range ini itu kita tarik ketika dia breakout, maka market akan bergerak uh, sebesar atau sejumlah pip yang terjadi di sini. Jadi kalau sini misalnya 300 pip, berarti dia turun ke sini juga sama 300 pip. Itu teknik penarikannya. Jadi sebenarnya keuntungan daripada gelombang chart pattern ini adalah uh, kita bisa memproyeksi harga tujuan market. Walaupun nanti market dia turun sampai sini telah gelombang C-nya di sini itu nggak jadi masalah. Yang penting target proyeksi gelombang C-nya itu tercapai. Kadang-kadang ada yang tepat baru dia naik lagi. Nah, seperti itu. Jadi itu sering terjadi di market ya. Sering terjadi. Nah, itu teknik penarikan proyeksi harga tujuan dari pola pattern.
Ini berlaku pada semua pola pattern, baik itu triple top, double top, atau inverted head and shoulder, semua berlaku tekniknya seperti ini. Ini adalah head and shoulder. Nah, yang kedua, head and shoulder itu ketika gelombang B-nya ini adalah extended wave. Kita kemarin udah bahas jenis gelombang impulsif. Ketika gelombang C-nya ini adalah, maaf, ketika gelombang C-nya ini adalah impulsif, 1, 2, 3, 4, 5, nah, biasanya pullback-nya itu selalu berada di gelombang 4. Itu 90% pullback-nya itu ada di gelombang 4. Entah dia pullback-nya itu akan kembali ke titik neckline ini, atau dia di bawah titik neckline, atau dia melebihi dari titik neckline. Itu relatif. Jadi itu tergantung nanti kita ngelihat di market dan kita hitung gelombangnya seperti apa. Jadi kalau terjadinya pola pullback itu ketika gelombang C-nya ini impulsif. Ketika gelombang C-nya ini impulsif. Itu yang pola pullback ya. Jadi pola head and shoulder ini itu ada yang langsung, ada yang tidak. Ada yang dia pullback, ada. Tergantung nanti situasi atau kondisi di pasarnya seperti apa. Oke. Nah, yang ketiga adalah double bottom. Nah, double bottom. Double bottom itu walaupun dia misalnya dia tidak mesti harus sejajar banget gitu. Tidak mesti harus sejajar begini. Nah, dia lewat sedikit tidak masalah. Selama itu kita hitung adalah polanya gelombang 3-5. Jadi ketika akhir gelombang 5 ini sejajar atau mendekati akhir gelombang 3, itu maka itu disebut pola double bottom, double top. Jadi yang perlu nanti mungkin perlu saya perjelas nanti di materi berikutnya itu adalah karakteristik gelombang impulsif supaya kita tahu oh ini terjadi pola market seperti apa yang akan terjadi di ujung-ujung gelombang itu. Kalau untuk saat ini itu belum saya sampaikan. Jadi ketika terjadi seperti ini, jadi antara gelombang 5 dan gelombang 3 ini hampir sejajar, maka biasanya pullback itu terjadi di gelombang B. Terjadi di gelombang B. Jadi itu yang perlu nanti ketelitian di menganalisa di live market itu kita lihat kadang-kadang kan di gelombang 5 di sini misalnya baru naik gelombang A yang sini terus B yang sini. Nah, ini kan membentuk pola triple top. Nah, itu nanti kita lihat di ilustrasi aja ya. Oke, ini adalah pola double top. Double top itu sama proyeksinya. Jadi titik tertinggi ini ketemu neckline. Nah, ketika dia breakout, kan breakoutnya di sini atau di sini sama aja, karena dia sejajar ya. Jadi bisa di tempat di sini juga bisa, di sini juga bisa. Nah, jarak pip-nya itu sama antara resisten tertinggi dengan neckline itu. Oke. Halo, sorry ada pasukan minta makan soalnya. Iya, tunggu di kamar sama kakak, sebentar. Oke. Oke, ini ada pola double top. Oke. Nah, ini adalah pola triple top yang tadi saya bilang. Jadi ketika gelombang A-nya, B-nya naik ke atas. Kalau ini melebihi, ini udah sebenarnya nggak melebihi, harusnya di bawahnya atau paling tidak sejajar gitu. Nah, ini adalah pola, paling tidak tepat lah. Nah, ini adalah pola triple top. Oke. Nah, kira-kira seperti itu untuk triple bottom dan inverted head and shoulder-nya mungkin tidak perlu saya jelaskan. Itu pasti kebalikannya aja sih sebenarnya. Ini memang nggak ada yang downtrend-nya gitu. Nah, dari sini ada yang mau tanyakan nggak Guru nih? Masih belum, Guru, masih jelas. Masih jelas ya? Jelas. Oke, masih jelas. Saya coba gambarkan di Euro USD ya. Oke. Nah, ini oke, ada pertanyaan mungkin ini. Oke, Mas Yanto jelas ya. Oke, sip. Oke, sekarang kita coba lihat di Euro USD. Ini Euro USD ini adalah gambarannya itu adalah market dari tahun 71 nih, 1 Januari tahun 71. Nah, ini yang pertama kali yang harus kita lakukan itu adalah kita identifikasi dulu trend line channel-nya ya.
Oke, nanti coba kita lihat nanti di Euro GP ya. Itu ada berapa top? Oke, nanti kita lihat. Hmm. Oke, ini adalah pertama kali kita tarik dulu trendline channelnya. Nah, ini identifikasi yang pertama kali yang harus kita lakukan adalah menarik trendline dan channel. Baru kemudian kita identifikasi gelombang di dalam gelombang utamanya dulu nih 1 2 3 4 ya. Oke, Guru tunggu sebentar ya. Saya ini makan dulu anak sebentar. Siap, siap, Nah, siap, Guru Dep. saya Santai pause dulu aja. sebentar. Saya pause dulu sebentar. Nah, ini pertama kali kita identifikasi trendline channelnya, terus baru kemudian kita beri label gelombangnya. Nah, ini di gelombang turunnya ini kalau kita lihat bentuknya ini adalah pola landing diagonal karena terjadi pelanggaran pola market di sini. Akhir gelombang 4-nya di break. Ya, akhir gelombang 4 ini kan tidak boleh melewati akhir gelombang 1, tapi ini ternyata dilanggar. Nah, kalau kita lihat pola ini 53535. Nah, pola yang turun ini yang menjadi fokusnya kita itu di sini. Di pola ABCDE ini, apakah ini ABCDE atau ABC aja gitu. Ini ada dua kemungkinan yang terjadi, tapi nanti kita akan breakdown gelombangnya itu di time frame daily atau H4. Oke, kalau kita udah identifikasi seperti ini, ya, selanjutnya adalah kita lihat marketnya di weekly ya, di weekly. Nah, ini weekly seperti ini. Setelah itu kita pindahkan gelombangnya, kita tarik dulu trend line atau channelnya, nah baru kita identifikasi gelombang. Ini gelombang utama tadi. Nah, polanya adalah, kalau kita lihat polanya, di pola gelombang dalam gelombangnya ini berarti ABC. Ini ABC, ABC, jadi kemungkinan besar pola market ini adalah flag. Itu chart continuation, nanti kita pelajari di chart patternnya. Nah, di chart continuationnya. Kalau ini kan chart patternnya. Ini terlihat di sini adalah polanya adalah 333. Nah, yang kita hitung sekarang adalah perjalanan ke gelombang E-nya ini akan membentuk 3 gelombang. 3 gelombang berarti gelombangnya nanti itu ABC di sini. ABC atau 1 2 3 bisa juga. Nah, itu nanti kita lihat nanti perjalanan market apakah akan sesuai dengan apa yang kita analisa atau tidak. Tapi pada prinsipnya kalau dilihat secara umum roadmap-nya adalah Euro USD ini adalah sell Euro ya atau downtrend. Karena dia harus menyempurnakan gelombang E-nya dulu. Ini kelihatan proyeksi ini adalah pola flag. Oke. Ini kita lihat kita identifikasi misalnya ada pola market juga. Di sini kalau dilihat sini mendekati sebenarnya tadinya mendekati pola invert regular flat gitu. Kalau sini kan 3 3 5 di sini. Tapi ini ternyata ini polanya jadi pola flat. Oke. Jadi di gelombang D-nya mau ke dari gelombang C ke gelombang D ini adalah pola flat 335. Nah, kita kan udah pelajari gelombang koreksi kan ya. Nah, Iya. ini kita lihat di daily, ini daily ya. Daily ini kita fokus. Kalau di sini kan kita fokusnya di sini aja. Yes. Nah ini, kita fokus di pergerakan terakhirnya sini aja sebenarnya. Kita nggak perlu kita lihat ke sini ya, kita fokus di sini aja analisanya. Jadi kita lihat sampai pada time frame kecil itu adalah pergerakan market yang ada di sini. Oke, ini waktunya tinggal 7 menit lagi nih. Oke, ini polanya seperti ini. Nah, kalau kita lihat tadi adalah dari gelombang 4 ke gelombang 5 atau gelombang DC4 ke DC5 ini. Nah, DB ini ada pola di sini ada irregular flat. Ini ya, pola irregular flat. Jadi 1 2 3 4 5 karena polanya kan yang formasi naik ke atas tadi itu 3 3 5 gitu. Nah, kita bisa lihat di sini ada pola wedge di sini. Di sini Itu ada gelombang wedge itu gelombang keempat ya, Guru ya? Gelombang 4 ya, karena itu adalah pola continuation kan. Di sini ada pola double top. Nah, kita akan melihat nih gelombang di sini apa yang terjadi. Apakah dia akan membentuk triangle sebelum dia naik ke atas? Nah, ini yang harus kita lihat nanti seperti apa. Itu bisa kita lihat nanti di H1 ya. Atau di M15. Nah, ini pola-pola market ini terjadi. Ini pola double top-nya. Terus di sini juga terlihat di sini ada pola inverter head and shoulder sebenarnya. Kalau kita mau lihat, kalau kita mau ini ya, jeli gitu.
Ini ada pola inverter head and shoulder. Nah, ini bawah kirinya, ini bawah kanannya. Jadi kalau proyeksinya tuh itu jelas. Breakout-nya di sini. Nah, sampai sini. Oke, ini sampai daily ya, sampai daily. Kita lihat, oke sampai daily sih saya analisa tadi ya. Nah ini ada kemungkinan besar polanya akan menjadi pola head and shoulder ketika gelombang duanya ini naik. Kemungkinan besar akan terjadi seperti itu apabila ini naik. Nah ini yang menjadi titik fokus kita itu adanya di sini nih. Ini. Apa yang terjadi di sini? Apakah nanti dia akan mampu naik ke atas ini atau dia hanya membentuk pola seperti ini nanti, triangle-nya, baru kemudian akan turun kembali. Tetap Ini tadi pair apa ya? ini Euro USD, tetap nanti akan membentuk pola head and shoulder. Walaupun ini dia lembahnya sini itu tipis. Karena akhirnya kan gelombang 4 ke akhir gelombang 1, gelombang A kan. Nah, ini cara penarikan tren lainnya apa neckline-nya seperti itu walaupun dia miring. Nah, kira-kira seperti itu, Guru. Nah, di sini ada yang mau ditanyakan, Guru, karena waktunya ini tinggal berapa menit lagi nih? 3 menit lagi nih. Belum, Guru, belum. Belum ya? Belum. Nah, karena biar sisa waktu ini silakan dipersiapkan dulu ininya, apa namanya, pertanyaannya. Ya. Karena nanti saya akan bahas juga Euro out ya, Euro out. Oke. Nah, makanya dipersiapkan dulu pertanyaannya. Ini waktunya tinggal sedikit, jadi waktunya kadang-kadang cepat, kadang-kadang lama ya. Oh gitu. Iya, jadi nggak ini dia. Kadang 40 menit, kadang nggak nyampe 45 menit. Oke, dipersiapkan dulu pertanyaan, Guru ya. Nanti sesi kedua kita lanjut lagi. Ini saya stop dulu ya. Oke. Oke. Ini ada pertanyaan nggak nih? Sebentar. Oke, Pak Yanto siap. Oke, sip. Oke, demikian kita break dulu sebentar sambil menunggu waktu selesai. Kita break. Nanti kita lanjut pada sesi kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.